Timung nangdeng ponpo, lasi nanglitum. SLC la pen abang ke lahenlo, Evan Rongpi, Serdihun Rongpipi. Choro parpiklo. আমাৰ BJP, BJP. District Committee Secretary lo. Choro parpiklo. Lapen neli lason a-group le mane star hong si pen nelitum অসমীয়া বুজাই দিয়কচোন অকণমান। BJP along kevanglo. BJP মানুহ অসমীয়া বুজাই দিয়ক অকণমান। Lasi neli ning hang, neli non ta ning thelo. Alangli kejapon, alangli kaningje, alangli keklembom akam pute, mo ephrang, ilitum ove kimi atum aphan, kemesen atum aphan ji, kemesen ji, nephan. Don ko-an si nang pine BJP nang join dun ma? APHLC adon abang ke don pharo sirkep adon, don sirkep. Lapen Congress abang don pharo hini ra don kethom hini. Lapen ke ASDC, lapen ke CPM. Pangrumpet pen don suri isi ra don pharo hini ra don kre-nerkep abang vote. APHLC si ke-ong. Lasi latum pangrumpet pen adon abang ke, pini abang ke don pharo, don suri isi ra don pharo hini ra don kre-nerkep abang vote ke pini BJP along mate Team Karbi Anglong along chepa-ong ke abang. Lapen neli constituency ta don kre-throk do. Laso jong Ghelani. Latum don kre-throk ke pini BJP party along klem ra kata. Lasi pini Karbi Anglong ke klem ra chini Amreng ta. Penap ke Amreng constituency lo. Penap ke prai bang suri pho bang armu pusi karjulong. Latum ta pen APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen BJP along nangchepa-ong. Sir, la Kopili along interaction program nonpu avelang laso aputhak pa? Interaction program dak angbong do pulo arve jang do. Lapen ke mon ke si aku mesen alam ke isi abang ke ronda dobom nangchinlo Pakistan pen India. Lapen ke hini abang ke barikha ta nanglelo. Lasi mo nongkreng ot ke dak interaction program dak pu Karbi arong si bipo mesen ason interaction program. Lapen sir la town committee election aputhak punon social media along hangjo la pado. Ai, dida itum aron ateng si klem. Karbi Anglong Autonomous Council aron bang social media ke alangtum akam hangjo. Adukan ta social media along ke latum ke ta hangjo lo ke. Un-an nephan akoi nangpipo, un-an nephan nangsorsapo, seta kaike ta nangkejoin, nangsorsa atum ke banghini ma thomvet mati ko. Ta nangkejoin dun ke suri suri pulo nang, hala ta nangji ma, suri tong nangji ma, banghini ma thom si nangji. Lasi neke hala banghini ma thom aphan ke neke lake ichu jeng ta klemklelo lake. Lake phi ta chelanglelo ya ta suri suri atum abang ke man peng pi nang. Sir, sir, la ta kehangjo ke bang akam lo. Bang nangkejoin. Lapen sir, lapen sir, Langthat pen Sotro tovar aputhak sir, MAC aphong phong pulo seta me klemkle laso ta pi pu sir. Langthat pen laso klem lata laso tovar ke Langthat pen Jengkha. Jengkha. Laso tovar ke netum Borbeng pen si kemek ponlo. Delhi an pathailo. Delhi pen lake apor nangji. Non menmen lake chunji kali seta in principle ke central government, state government approve kali. Oh, sir, la aphrang Purtimi akemang pu longle patta keron aputhak. Kelongle. Mondol atum ajahak atum tangka en lasi laso aputhak. Kali aproman do te nangpilo. Kali sir, la kedamtang kali ti ahut hedi. Kali ti nangtum alam kejoi pen laso longle det lang, mano pipo non pi kelong thu thu abang ke poisa pinangkok. Kali pinang te na. Video nangpeklang det non nila video action. Mande ta ketheklor dolo sir. Kali ketheklor dolo pu nanglam kali. Eta kali video le nangpeklang on ne so, sakuri abang ningthan petpo choklo. So sir, thank you. Thank you.